Hey, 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 jumpa lagi dengan channel Jong Nil. Kita akan jalan-jalan ke kebun binatang ya, guys. Ikuti terus perjalanan saya. Kita akan melihat kebun binatang bersama anak dan istri. Oke. Tapir. Tapir ji, godang tapir ko leh. Pale pa video nyo. Jalan-jalan lihat kebun binatang Bukittinggi. Pertama kita lihat tapir. Lanjut, lihat apa lagi ya? Rusa kita lihat nih. Ini rusa. Ini kayak alpaka ya. Rusa tutul. Lagi makan rumput ya. Zebra. Sana gajah. Kinantan, Bu. Nih. Di reptil, Pak. Pak, pengen, Pak. Bilo, Pak. Oh, ini. Oh, dicetak dulu, kok ukurannyo kurang bara ka dicetak. Bara, ya? Ya, kok caliak lah, kok cetak. Yang dari cetak. Caliak lah. Kok caliak lah. Hilang lagi. Jalan-jalan. Ndak, ni apo ni? Reptil. Bunglon. Dai. Kokok. Ada sih. Iguana, ada iguana. Caliak lai, tang caliak lai. Lai, ikut lai. Lagi di kandang, lari yang betul-betul kan lancak betul tu. Kan kapil. Biawak. Biawak. Biawak kenyang. Iyo, kura-kura, nah, kandang kura-kura. Reptil Zone, Taman Kinantan Bukittinggi. Masker kai lai. Iyo, situ. Ya, dulu lah, dulu lah. Hah? Tadi lah. Gimana, Bos? Gimana, Bos?